Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna, 5 di maart, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Janrey Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Importante ta cu a splica Premier Rutte unda nos ta para. Den Telenoticia awe, energia tabata halto riba e agenda di puntonan den reunion entre Prome Minister di Aruba y Minister di Clima y Energia di Hulanda. Discusionnan ta sigui cua ta e mihor manera pa logra baha e awa y coriente pa e comunidad di Aruba. Ademas, Migracion Aruba ta introduci e concepto yama Falsi Desk cu lo yuda reenforsa e control na e frontera, particularmente den identificacion di documentonan falsifica. Tambe, Kiwani San Nicolas promoviendo amor propio na mucha muhernan hoben cu e programa Raising Princesses into Queens. Y den internacional, Haiti den estado di emergencia. Autoridadnan a impone un toke de keda despues cu miembronan di gang arma a ataca dos prizon y libera gran parti di e prisoneronan. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, despues di tawata na Brussels, a continua cu mas reunion na Hulanda. E prome mandatario di nos pais tawata di bishita djaluna tardi na Premier Rutte pa asina kombersá riba tópikonan relevante di nos pais. Tambe na mes momento a kontinuá ku ronda di reunion awe djamars pa kual tawata di bishita na Tweede Kamer pa papia riba diferente tópiko i finalmente reuní ku Minister Rob Jetten ku ta enkargá ku e kartera di Klima i Energia na Hulanda. Prome Minister Wever Croes ta duna un splikashon amplio riba su bishita den e ultimo dos dianan aki na Hulanda. Importante ta ku a splika Premier Rutte unda nos ta pará, kon Aruba ta bayendo economicamente, ku turismo ta bayendo hopi bon, nos economia tambe, ku nos desempleo baha, ku financieramente tambe nos ta cumpliendo ku tur e normanan i ta mustra ku den e proyeccionnan multianual tambe nos lo sigui cumpli i ku nos tin un surplus i ku ta proyecta ku nos ta continua ku e surplus aki. Nos ta e úniko pais den Reino ku tin un surplus i nos ta e promé pais den Reino ku a tin un presupuesto aprobá tambe dor di su parlamento. Dus e tabata importante pa duna un update unda Aruba ta pará. Tambe kiko ta nos planes, pasobra awor aki nan na loke nos ke nos ta weita progreso, nos ta weita e sifranan makroekonómiko ta hopi positivo, pero nos sa tambe ku no ta den tur hogar na Aruba ta sinti e progreso i bienestar aki. Pues loke nos kier a tradusí e progreso ku nos ta weita den sifras, den bienestar den kada famia. I pa esei nos ta hasiendo un estudio pa mira ta kuantu ta e suma mínimo ku kada famia mester tin pa biba kuné, pa asina nos mira kon nos ta yuda kada famia pa yega na e mínimo aki tambe. Pues e planesnan aki ta importante pa splika Hulanda ku kiko nos ta bezig i semper ta importante pa haya apoyo en general riba kiko ta e maneho. Claro, nos a toca e tema tambe di refinanciamento di e debe di Covid, ma splica unda nos ta para. Nos ta tin un reunion cu Secretario di Estado Van Huffelen tambe y cu nos ta na mesa, nos lo sigui na mesa, ma pidi tambe Premier Rutte su ayudo den locual cu tin mester pa cu esaki. Mester bisa ta un bon reunion, ta un bon reunion, nos no sa ainda cuanto tempo mas Premier Rutte ta keda Premier di Hulanda, pero e ta un bon reunion y kina nos sa cu tin continuidad di gobernacion, pues loke nos palabra cune ta pasa pa e Premier nobo tambe. Mesun kos den Tweede Kamer. Tweede Kamer ta un reunion hopi interesante. Tweede Kamer ta e parlamento hulandes. Anan ta un grupo di persona nobo. Mi ta referí kinan e komishon ku ta atendé asuntunan di Reino. E mayoria di e parlamentarionan ta nobo den e komishon aki, pues mi a duna loke mi ta yama un snapshot. Un snapshot di kiko ta e situashon na Aruba. A prepará un presentashon kaminda nos a bai riba ekonomia, riba finansas, riba desaroyo riba tereno laboral, diversifikashon di ekonomia, e reformanan di landspakket. Nos a papia di kriminalidat, nos a papia di integridat, nos a papia di klima, nos a papia di energia. Mi a duna nan un snapshot kiko tur Aruba ta hasiendo, pasobra esakinan ta parlamentarionan ku tin ku bai tuma desishon importante pa Aruba. I ora ta importante pa nan konosé e echosnan tambe di Aruba. E reunion aki a bai hopi bon. E un tawata tin tempu sufisiente pa tur e preguntanan, pues nos lo sigui den kontakto pa asina kontestá tur e preguntanan. Mi mester bisa hopi positivo. E e e reakshon di e parlamentarionan ta hopi positivo i mi ta kere nos por logra kosnan grandi huntu ku nan, papiando ku Aruba i no solamente papiando over di Aruba, pero papiando ku Aruba i komprondiendo kiko ta e situashon na Aruba. Ku Minister Jetten nos a finalisá e reunionnan awe. E Minister Jetten ta Minister di Klima i Energia. Klaro, nos a organisá e promé Energy and Climate Conference aña pasá na Aruba i awor aki nos ta papiando di e di dos. I esei ta bai bira algu hopi interesante, no na Aruba sí, pero sí ku nos tin ku perkurá pa e diskushonnan aki kontinuá. Den kuadro di e presidensia di OCTA tambe esaki a bin padilanti. Pero tambe ku Minister Jetten nos a papia di e planes di Aruba pa bai riba energia limpi, kon nan por yuda nos den esei. Tin fondonan interesante na Hulanda ku ta bai habri, di kual Aruba lo por tap den e fondonan ei tambe pa nos logra pa transishoná na energia no solamente mas limpi, pero na e momento ku bo no ta dependé mas di e heavy fuel oil ku web ta dependé di dje, bo por kumsa baha e tarifanan di awa i koriente berdaderamente. P'esei mi a konsiderá un reunion hopi positivo. Klaro, ta Minister Glenbert Croes ta atendé ku esaki, pero awe dus den kuadro di e reunionnan ku mi a tene na Hulanda, den kuadro di reunionnan ku mi a tene na Brussel, den kuadro di OCTA, e tabata un bon manera pa klausurá e bishita aki i kansá pero satisfecho, preparando pa bai bèk Aruba mañan. I na mes momento a puntra e prome mandatario despues di a reuni cu Minister di Clima y Energia, señor Rob Jetten, encuanto e continuacion di perforacion den nos awanan territorial di parti di e compania di gas y petroleo Armstrong. E tema di exploracion di loke ta gas y petroleo na Aruba e ta den un fase asina inicial na Aruba cu ainda nos no por papia di dje aki na Hulanda. E kompania Armstrong ku duna e presentashon, mi ta ota tei ora nan a duna e presentashon, nan ta hopi konfiá i positivo ku nan ta bai haya gas i petroleo rònt di Aruba den awanan teritorial, pero ta awor nan ta bai hasi estudionan mas profundo. E ta kosta nos nada, pasobra ta puramente riba nan gasto, ta puramente nan tempo, nan energia. Anto despues di e estudionan aki, nan ta bai bisa nos si en kaso nan ta haya ku tin sufisiente gas i òf petroleo ku por bai eksplorá. I djawa pa diesocho luna bo por bai haya e promé gas òf petroleo ku por wòrdu ekstratá di, bo por bisa di, di bou suela di, di òf bou di lamá. Pues esaki ta ainda hopi, hopi trampá, atrobe mi ta ripití, e ta nan gasto, e ta nan energia, pa nos e ta djis un notisia hopi positivo si nan mester yega na e punto ku bèrdat tin sea gas òf petroleo òf tur dos den nos awanan teritorial. Nan ta hopi positivo, ke men nos lo warda trankilamente. Ora nos haya e kontesta di nan definitivo, klaro, e ora nos lo trata esaki riba nivel akinan na Hulanda tambe. Durante e konferensia di prensa Imigrashon Aruba a hasi un introdukshon di e proseso di plataforma di Falsi Desk. Andrew Ho di Imigrashon Aruba a komentá ku Falsi Desk ta un kombinashon entre Imigrashon di Aruba i Koninklijke Marchaussee, un plataforma na unda e agente di imigrashon tin un duda tokante outensidat di e dokumento Falsi Desk. Por rekonosé e dokumentonan òf e persona. Andrew Ho ta elaborá mas. Falsides ta eigenlijk un kombinashon entre Imigrashon Aruba i Koninklijke Marechaussee. Esaki a nase eigenlijk, ja, bo por bisa ongeveer un dos aña pasá den e implementashon di e landspakket. Anto for di esei ta tin e protokòl Versterking Grenstoezicht. Anto atrobe un otro nivel ta ta nos mester traha un plan van aanpak pa cuminsa implementa e ya e versterking di nos fronteranan eigenlijk. Un di e condicionnan ta ta cu Koninklijke Marseille ta ondersteun nos, e grensdienstennan, onder andere Immigracion Aruba. Nos a haya un grupo di Marseille cu ta eigenlijk ingebed cerca nos, casi op un permanent basis, pero e ta langdurig si no, algun aña. Anto nos hasi uso di nan, dus saka e frutonan eigenlijk di e embedding aki. P'esei nos a kuminsá eigenlijk e parti di documentherkenning. Dus esei ta eigenlijk loke Falsidesk ta. E ta un plataforma ku unda e immigratieambtenaar aan de grens ora e topa un òf e tin duda den un ja e outentisidat di un documento, sea un paspoort, visa òf un permiso di dimas, E òf tambe e identidat di e persona ku ta pará su dilanti. E ta pas'é over pa un di nos ekspertonan den Falsidesk, ku ta onder andere Marechaussee huntu ku Imigrashon lokal. Nos ta trahando huntu riba esei. Anto nan ta toets eigenlijk e outentisidat di e dokumento òf e persona tur dos huntu. Ainda nos tin e pasportnan. Wak, e pasport pa awo i for de komende jarennan nos no ta bai kere di dje. Nos por lesa den media ku ta bai tin digital travel, seamless travel, travel sin pasport. Tin cierto berdad na esey, pero nos leynan na Aruba ainda un hende mester biaha cu su paspoort. Y ami ta wak voordeel na esey, pasobra en berdad nos tin cu sigui cu tecnologia, pero uiteindelijk kico ta pasa si tecnologia faya nos un dia? Bo tin identidad di e persona, bo tin su documento, bo tin su paspoort, dus bo tin cu keda bin cu bo documentonan. Documentherkenning ta den tres nivel, nivel un, dos cu tres. 95 of mi por bisa mas cu nos personeel, 95%, tin e doc één caba. Ke men nan tin e experticio pa herken vervalst document. E doc driesnan ta e marechausseenan, pero nos ta bezig train hunto cu nan pa nos yega na e nivel ei cu uiteindelijk lo nos por tuma over e parti aki tambe. Y ora nos bolbe, e parlamentario ta comenta riba e mas reciente bishita di e miembronan di CFT na Parlamento. Tambe City Inspector no ta tolera mas tanto suciedad cu ta haya n'e damnan rond di Aruba. Awor ta cuminsa parti boet sigur. Nos ta bek aki rato. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Aswin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Minister di Turismo y Salubridad Publico, Dangui Oduber, ta presenta siguientemente su resumen di siman, cuminsando un aña di Healthy Lifestyle Center, como tambe Minister Oduber a bishita aeropuerto pa un inspeccion di e trabounan di ampliacion cu ta tumando lugar. Ademas, a bishita e sitio di construccion di e campus nobo di Xavier University y a termina cu un bishita pa mira con ta bayendo cu e programa Improving Lives Together. E siman aki un biaha mas nos ta kompartí e resumen di siman di tur e trabounan ku a wòrdu hasí na Ministerio di Turismo i Salud Públiko. Nos tabata ei presente na e promé aniversario di Healthy Lifestyle Center aña pasá. Nos hasi apertura ofisial di e sentro aki ku ta konsistí di profeshonalnan, dietistanan, lifestyle coaches pa asina nos por stimulá i inspirá i motivá E klientenan ku ta partisipá aktivamente na Healthy Lifestyle Center pa tin un mihó estilo di bida, un bida mas saludabel, un bida kaminda nan ta partisipá mas aktivamente na aktividatnan deportivo i den un aña di tempu ya kaba nos a yega kasi 300 kliente den tur huntu a logra baha kasi 500 kilo. Tur e klientenan di Healthy Lifestyle Center ke men Healthy Lifestyle Center a demostrá di tin derecho di eksistensia, a demostrá di ta un proyekto sumamente eksitoso ku a impaktá bida di kasi 300 kliente. E aña aki e meta ta pa nos sigui amplia e kantidat di klientenan, pa nos sigui amplia Healthy Lifestyle Center bai den mas distrikto na Aruba pa asina nos hasi e servisio aki uno mas aksesibel pa e klientenan. Proyekto di Gateway 2030 ku ta e proyekto di ampliashon i renobashon di nos aeropuerto, un proyekto di 143 mion dòler di e fase un A ku ta yegando su punto final. Ora fase un A keda kla nos ta bai mehorá e efisiensia, mehorá e servisio ku nos ta ofresé na nos tantu los lokalnan i bishitantenan. Sigur un bunita proyekto, un impakto ekonómiko grandi pa pais Aruba. Tambe e siman aki nos hasi un site visit na Xavier University ku ta hasiendo un ekspanshon di un invershon di 70 mion dòler kaminda nan ta bai krea klasnan nobo, nan ta bai krea un auditorium ku por wòrdu usá pa sektor privá tambe na Aruba i pa organisá diferente evenementonan. Sigur un bunita proyekto i na e momento aki nos a gradisí tambe Xavier University pa e konfiansa. depositá den nos ekonomia, ya kaba Xavier University a invertí mas di 110 mion dòler na Aruba, ya kaba nan a entregá e proyekto di nan campus ku a resultá unu eksitoso. Esaki ta e di dos fase di nan proyekto i nan tin diferente plannan hopi ambisioso pa futuro, ke men sigur un bunito proyekto, un kontribushon grandi pa nos pais Aruba. Nos a klausurá e siman ku e kick-off di e segundo parti di e programa Improving Lives Together. Mi ta masha masha contento cu e programa awor aki di dos fase cu nos ta cuminsa hunto cu Healthy Living cu Club Roy. E ta un alegria pa wak un vision di un minister bira realidad. Un vision pa preveni. Hopi a papia di preveni, ministernan a bin, dokternan minister, a bin diferente directornan di AZV, pero a papia so di prevencion. Pero awor cu e vision cu e minister actual, minister Dangui Oduber tin pa trece salud na e pueblo, pa trecele di un manera simpel unda nan mes por cuida nan salud y asina nos por salvaguardia tambe e fondonan di AZV. Nos haci un programa un par di luna pasa pa tres luna y nos por a wak con e resultadonan ta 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 cu e peso a baha, presion a baha, e omvang di curpa a baha y nos por a save AZV casi dos miyon di florin cu un minimo inversion den prevencion. P'esei mi ta asina contento cu por wak un programa cu nos por prueba cu e ta traha y lo trece e salud bek na e pueblo. Nos sa cu un test cu a cabi ora haci cu 80% di nos hendenan ta sobrepeso. Pero cu e programa aki e lo bay expende y por yega den cada bario o cada districto pa asina e personanan mes por cuida nan salud y asina tin un pueblo mas salud. Mi kier gradici y mi kier apoya y elogia e E programa aki cu e minister hunto cu su team ta treciendo, no solamente papia, pero cu hecho, cu facts, unda nos por demostra cu prevencion ta e futuro pa nos salud. Bon dia, mi nomber ta Daisy Maduro. Durante di november aña pasa nos na trabou hay un control di DVG unda cu pa mi m'a considera mene un wake up call. Ya, anto Asina nana mi mes a wak tambe via Facebook e programa kinan di Healthy Living, anto mi a yama nan traha afspraak i mi a bai gelijk. Anto asina nan a coach mi durante december, januari i februari unda ya mi a baha kaba 7.5 kilo Bou nan guia di e meal plan, nan a yuda mi pa siña kon pa mi traha mi mesun kumindanan kual mi ta hasi tur merdia na lunch na trabou. E pa mi ta un un eksperensia hopi grandi. Despues di hopi aña mi ta bek pa mi pone mi mi peso bek on track. Awor akinan ku e programa ku ku ta bin kinan di e tres luna kinan na Club Roy mi ta hopi excited pa kumins'é. Mi ta go forward i there's nothing turning me back. Ke mi am all the way mi ta bai p'e. Improving Lives Together ta un programa ku ta forma parti di Healthy Lifestyle Center. Healthy Lifestyle Center a demostrá di ta un éksito hopi grandi Kaminda nos a yuda treshen kliente pa tin un mihó estilo di bida, pa baha peso, pa oumentá nan self-esteem sigur den kuadro di nos Plan Nashonal di Prevenshon, Healthy Lifestyle Center a demostrá di tin un kontribushon enorme na salud di nos komunidat ya kaba nos a bespaar azv kasi 2 mion florin i Improving Lives Together ta un programa kaminda 32 partisipante Pa tres luna largo ta wòrdu guiá, duna coaching, meal plans pa asina nan por mehorá nan estilo di bida. Sigur un bunita proyekto ku sigur ta bai kambia bida di esnan ku ta partisipando. Resientemente miembronan di CAFT a bishita Parlamento di Aruba pa asina duna un update riba e maneho di gobierno. Parlamentario Marco Berlis ta elabora mas riba e bishita di CAFT. E bishita di CAFT den Parlamento, esaki a tuma lugar djabièrnè ultimo, anto nos tin ku bisa ku e tabata un reunion hopi positivo, unda ku CAFT a desaroyá i a duna detayenan di nan observashonnan, di nan investigashon riba e trabounan i e maneho di gobièrnu. Aki nos por a wak claramente cu nan a cubri diferente topico. E prome ta e situacion economico di pais Aruba, presupuesto 2024 y seguridad social riba mercado laboral. Nos tin cu bisa cu realmente CAF ta elabora bastante y atrobe buta un enfasis cu economia di Aruba ta bayendo hopi bon. Y nan buta enfasis cu esaki no a cambia for di 2023 y naturalmente nan a subraya cu esaki ta danki na e turismo fuerte, nos pilar economico fuerte cu ta creciendo cada dia y ta kibrando record tras di record. Naturalmente atrobe CAF a subraya e positividad den e maneho di AZV cu SVB cu a conoce surplus, un maneho unda cu disciplina cu a mantene gastonan abou y asina tambe a zorg pa un surplus y asina tambe traha riba un fondo cu ora den temporada cu tin tekort por cubri esakinan responsablemente sin cu pais Aruba tin cu contribui for di su presupuesto. Durante conferencia di prensa di partido AVP, lider di partido Mike Eman a enfoca riba e mas reciente rapport di Raad van Advies, cu segun señor Eman ta indica cu debi cu economia ta asina malo, hopi ciudadano no tin escogencia, tin cu biba cu realidad. Señor Mike Eman ta sigui splica. Raad van Advies den su jaarverslag pa 2023 ta bisa: Naast de weerbaarheid van de economie staat ook de weerbaarheid van huishoudens in Aruba onder druk. Er lijkt weinig aandacht te zijn voor de bestaanszekerheid en financiële redzaamheid van burgers, waarvan een groot deel niet in staat is om de juiste keuzes te maken of niet in een situatie verkeert om überhaupt keuzes te kunnen maken. De groei van de economie lijkt niet in verhouding te staan tot de ontwikkeling van de financiële situatie van de mensen in het land. En dan vooral degenen aan de onderkant van de samenleving. No ta Mike Eman ta bisa, no ta fraccion di avp ta bisa, esaki ta e robo di Evelyn Wever-Croes di e futuro di nos siguiente generacion, pero tambe di esnan cu ta biba e dolor aki den e presente di awe. Raad van Advies ta bisa cu ora bo wak e desaroyo den e pais aki, locual ta wordo afecta, locual ta wordo kibra tur dia, ta e weerbaarheid di nos conciudadanonan, e oportunidad cu e ciudadano tin pa por mantene su cabes ariba awa. I ta bisa ku no únikamente hendenan ta haña nan mes den difikultat pa hasi eskohensia, pero nos hendenan no tin ni spasio pa hasi eskohensia, i mi ta sita atrobe, òf in een situatie verkeert om überhaupt keuzes te maken. Boso por imaginá boso mes ku nos a yega den un situashon den e pais aki ku e siudadania no tin ni spasio Pa hasi eskohensia e tin ku biba ku e realidat penoso ku e tin. E tin ku biba ku ora e bai botika nan ta bis'é di e sinku remedinan aki tres no ta wòrdu kubrí mas. Esei ta e realidat di nos grandinan. Den un entrevista ku PR di City Inspector, Robbie Rosell a elaborá riba e situashon alarmante ku siudadanonan ta kreando den e área di dam rònt di Aruba. Ultimo tempu varios kaso di personanan ta yega na e entrada di un dam i ta tira nan sushi. Segun señor Rosell ta na altura di e situashonnan aki pero no tin muchu personal pa pone un paro na e situashon. Tambe a indiká ku posiblemente lo instalá kameranan pa asina haña e persona responsabel ku sigur lo haya un but. E damnan aki ta damnan ku ta wòrdu protegí pa Santa Rosa i sigur konhuntamente ku Bureau City Inspector nos ta hasi un yamada na e komunidat di Aruba pa ban mantené e damnan ki limpi. Nos ta trahando tur forma pa por yega na un solushon. Nos ta trahando na tur forma konhuntamente ku Santa Rosa pa asina nos por yega na mas kamaranan pa nos por pone tambe banda dje damnan. Mas e ku mi ta bisa, komo hende nos tin ku siña biba un tiki mas konsiente pa no tira e sushinan aki n'e damnan òf tin hendenan ta tira bestia morto den dam. E awanan aki ta pa por kultivá kumindanan i asina tambe nos ta pidi un súplika na komunidat di Aruba pa mantené e damnan limpi pasobra e damnan aki nos mester di nan. Nan no ta dis gewoon einanan pa bo bai tira sushi, no. E damnan aki ta pa Santa Rosa por tin awa. awa pa por duna e pueblo di Aruba pa locual cu ta plantacion. Y nos por bisa no ta solamente e dam di Hooiberg, pero esun na Paradera tambe, esun na Noord, esun na na Santa Cruz, tin esun di Sabana Grandi tambe. Tur tur siman, tur djaluna mainta el a bira un tradicion cu sushedadnan ta wordo tira einan. Weekend e hendenan ta tira sushedad, asina ta nos kier haci un suplica mientrastanto pa comunidad di Aruba ban subi riba Fixi, ban download esaki, ta masha facil, fixi punto com, pone potret Y asina nos ta esaki y sigur nos lo dirigi hende di biaha pa e sitio. Of si bo tin e number di auto tambe mand'e pa nos y asina nan ta haya nan boetnan pa asina nos por sigui padilanti. Nos kier trata na yuda e comunidad pero si si acaso cu bo no ta duna di bo banda cu bo mes ta dicidi cu bo ta bay tira e sushedadnan aki den mondi e ora automaticamente e boet tin cu cuminsa cana. Ya caba for di Djabièrnè siman pasá nos a disidí ku awor akinan no ta bai papia ku ningun hende mas, ta yega ku tin prueba, e but ta kai di biaha. Asina ta, ya kaba pa e siman aki nos a entregá un kantidat di 36 but ku a wòrdu mandá pa e diferente personanan ku ta tira sushi. Tambe ayanan den San Nicolas tambe tin hopi sushedat. Mas aki rato Kiwani San Nicolas cu un otro edicion pa empodera mucha muhernan hoben cu Raising Princesses into Queens. Tambe autor V. Frank Junior ta presenta un coleccion di storia titula Haladó. Nos ta bek mesora. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabierna di nuebor pa djesunor di mainta. Repetishon atardi i su siguiente dia riba live streaming. Nos Mainta ta entretene, eduka i informa. Nos Mainta, aki na mes na Telearuba. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Canal 23, bo canal di deporte, presenta pa Lotto Cambiando Bida y Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Appel, appel, appel cora, esta dushi mes bota. Ok, drie, twee, een, clear! Bo voz ta conta pa nos. Like nos, follow nos y comenta riba nos paginan di social media. Asina bo lo ta parti di un comunidad vibrante. De fin di siman tras di lomba riba djasabra a tuma lugar un evento, iniciativa di Kiwanis Club of San Nicolas. Aki ta trata di e evento Raising Princesses into Queens, na unda ta dedica e dia cuminsando pa ocho ora y cuarenta y cinco di mainta te cu un ora y mei pa empodera e hobennan femenino entre diesdos cu diesshete aña. Na e ocasion e participantenan a ricibi un charla di diferente personanan cu a comparti informacion pero tambe pa inspira e hobennan aki. E idea di Awe Mainta ta pa nos duna e mucha muhénan entre 12 pa 17 aña E toolsnan necesario pa nan ta damanan den futuro empodera, pa asina nan sa kico ta self-respect, self-worth y self-love, cu nan por bay cu ne den diferente fasenan di nan bida. Esaki ta nos di tres edicion cu nos ta organisando Raising Princesses into Queens y e aña aki ta uno cu nos ta sumamente contento pasobra nos a duplica e cantidad di damasnan compara cu aña pasa y mustrando tambe e importancia di un proyecto como tal. Nos tin keynote speaker, cu ta Darlene Bursby, e ta bay papia di e tur e topiconan, self-respect, self-worth y self-love. Despues tambe nos tin Kimberly de Cuba, nos tin Reina di Carnaval Heidis Jansen y tambe nos tin Swift Distribution, cu lo tin cu nos awe. Pa nos ta e empoderamiento, duna conocimento, Kiwanis San Nicolas ta un club cu ta kere hopi den siña e muchanan para riba nan mes. Nos ta teach them how to fish instead of just giving them the fish. Mi lo ta papiando di tres diferente topico. E sistema cu mi hacedor cu mayoria di hobennan ta conoce mi di scol caba mi ta duna charla. Anto mi ta kier pa esaki ta algo completamente diferente kiermen eigenlijk ora nan drenta nos no sa ainda e tema cu nos bay papia. E tres temanan cu nos lo por papia di dje ta social media, mental health y relationship. Di con nos a scoge e tres topiconan aki, pasobra como hoben, social media hopi biaha tin un influencia hopi grandi den bo self-esteem. Hopi biaha como hoben, nos ta purba ilustra, of hasta adulto ta ilustra un bida cu di berdad no ta e bida cu nos ta bibando y den social media bo ta pinta tur cos asina bunita, pero den realidad nos no sa kico e persona ta bibando. Tambe den parti di relacion, hopi biaha como hoben, bo ta cuminsa bo prome experiencia di relacion, anto bo no sa kico esaki ta encera. Anto durante di e charla nos ta bay papia hopi over di kico un hoben ta experiencia den un relacion, pero tambe con bo por ta den un relacion sano. Anto e parti di mental health un topico cu pa aña nos ta mirando cu na Telefon pa Hubentud e ta birando un topico cu ta keda bin dilanti y ta subiendo hopi, pesey nos a wak importancia tambe pa awe para keto un rato riba e topico aki. Mi funcion akinan ta pa mi trece e Princess to Queen. Dus haci nan bunita, con pa nan take care di nan mes, segun nan edad, con bo ta bay gradualmente enhance bo make-up. Bo mes ora bo ta young young, bo mester hopi cos. Pero segun bo edad si subi, dus bo por bisa si bo ta un mayor, bo no kier pa bo yiu ta over make-up, un tiener mester mustra manera un tiener, anto un dama, segun e crece, e ta bay make-up segun su edad. E no ta solamente pa beyesa, e ta solamente un proteccion aki na Aruba pa e solo. Paso make-up ta hopi importante, so mayoria di make-up tin SPF den dje, proteccion solar, y e ta haci bo sinti, e ta duna bo self-esteem. E ta haci bo sinti bo dama. Y asina nos ta haci e Princess to Queen, trece nan pa nan ta dama bunita. Mi a wordo invita door di Kiwanis Club San Nicolas pa un tiki di mi historia di caminda pa eleccion di reina. Anto pa si, pa un tiki di mi historia, explica kico a breng mi voor pa hasi esaki, anto bay cu e titulo maximo. Asina mi ta kere esey ta un tiki di awe, pa mi duna un tiki di mi historia. Sigur ta motiva y conmove hopi hende. E semper mi a bisa, si bo no ta kere den bo mes, ken lo kere den bo? Dus esey ta algo cu mi semper ta keda bisa tur hende cu mi wak, sea ta mucho muher, mucho homber, grandi of chikito, ta semper kere den bo mes, pasobra tin semper algo efo pa bo, whether bo ta kere den dje of otro hende ta kere bo no, of si of no, semper, semper, semper sigui bo soñonan, cumpli cu bo metanan y bo ta bay wak tin hopi cos, tin hopi oportunidad pa nos efonan. No matter bo size, no matter bo skin color, no matter kico hende bisa, semper tin un oportunidad beyond di loke bo ta pensa efo pa bo mes. Y recientemente, autor V. Franken Jr. conhuntamente cu su studiantenan a presenta un coleccion di historia titula Halado. Esaki a tuma luga den sala di Biblioteca Nacional Aruba. Nos di Telenoticia a entrevista señor Frank, caminda ta elabora un poco mas di e proceso di coleccion di historia titula Halado. Escritornan cu a haya les for mi di creative writing, di skirbimento creativo. La tin dos grupo, un ta pa cuminsa, principiante, y otro ta pa avansa. Anto, na final di tur les, mi ta invita tur persona cu kier pa entrega material, anto nos ta check e, edit un tiki, anto nos ta publiká un buki huntu. Esaki ta di dos biaha. Promé biaha, promé biaha ku mi a duna lès ta na aña 2021, anto einan nos a saka un buki ku yama Maraca, tambe un kolekshon di di ocho eskritor. Anto e biaha akinan mas hasi e kurso akinan na yüni i yüli, anto djeinan nos a saka diesinku eskritor ku a bin boluntariamente, anto edit'é, anto awor kinan nos ta publiká e kolekshon einan komo Haladó. E kolekshon di storia i poesia lokal. Na final di e lès, dus durante e lès nan ta haña huiswerk, pero na final di e lès mi ta trese idea dilanti. Anto, dus si bo wak bo na yüni, yüli e lès a kaba, yüni, yüli 2023, nan a haña ban bisa un dos, tres luna pa nan bai traha riba nan storia, e ta wòrdu entregá. Anto na desèmber nos a nos a hasi e promé proefdruk pa wak kon el a sali. Anto despues di hasi un par di kambio, drecha un par di fout, awor kinan nos ta present'é ofisialmente na. Na pueblo en general. Sí, sí, mayoria ta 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 hasi nan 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 best. Tin kaminda ku pa mi gran parti ami mes ta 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 yuda den esei. Anto bo sa ta kon a manera spelfout, tikfout, skibi skibimento ku bo sa komposishon. Pero e editing ta bai na un minimum no, pasobra mi no ke kambia tampoko kon e kada persona su manera di uit su mes ta. Kurso privá, e ora mi number di telefon lo ta 593 3323. Anto por contact mi anytime. Y aki un rato den internacional, vicepresidente di Merca ta manda un critica basta fuerte contra Israel pa motibo cu no ta yudando den e paro contra guera di Gaza. E autoridadnan di salud na Colombia y Venezuela preocupa cu e aumento drastico di casonan di dengue. Tur esaki y mas na caminda. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Ah, ya a ti te gustó esto. Mira, salió perfecto. Bueno, en el nombre de Dios. Televidente ta laso mi ta cortico asina. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Y den nos segmento internacional, vicepresidente di Merca, Kamala Harris, a critica e parti ofensivo di Israel, como tambe a ricibi na e Cas Blanco minister Benny Gantz, minister di gabinete di guera di Israel. Ademas, casonan di dengue den e frontera Colombia-Venezuela ta aumenta. E autoridadnan di Haiti a declara e pais como estado di emergencia y a impone un toque de queda. Esaki despues di e ola di violencia cu a sacudi e nacion aki durante fin di siman. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Tengo fiebre, dolor de cabeza, escalofrío, dolor de huesos. Y pues por eso estoy acá para descartar a ver si no tengo dengue. Berenice Rodríguez, venezolana de 21 años, llegó hasta un centro de salud en Cúcuta para recibir atención al presentar los síntomas de dengue, una infección vírica transmitida por un mosquito y que tiene en alerta a las autoridades por el aumento de los casos este año. Ya estamos en 1.399 diagnósticos de dengue. Lógicamente, según la incidencia demográfica. Cifras que superan los 285 casos de dengue contabilizados en 2023 por el Instituto Departamental de Salud en colombianos y venezolanos. Duré como 3 días en el hospital y ya después me remitieron para la casa con cuidados, pero eso es algo duro. Las autoridades de salud adelantan campañas para prevenir el contagio de esta enfermedad. Por eso estamos trabajando insistentemente en la capacitación de los habitantes donde se han presentado los picos de proliferación. Por ejemplo, Villa del Rosario, que es un municipio fronterizo con el vecino país de Venezuela. Según el Instituto Departamental de Salud de Norte de Santander, se realizan jornadas de fumigación para contrarrestar el incremento desmesurado de los casos de dengue. La vicepresidenta Kamala Harris marcó un cambio de tono en la creciente tensión entre Estados Unidos e Israel por la guerra en Gaza. Harris dijo que hay una propuesta de tregua sobre la mesa y que Hamás debe aceptar ese acuerdo, al tiempo que criticó a Israel por las insuficientes entregas de ayuda a Gaza. Y dada la inmensa escala del sufrimiento en Gaza, debe haber un alto el fuego inmediato, al menos durante las próximas 6 semanas, que es lo que está actualmente sobre la mesa. Harris recibió este lunes al ministro Benny Gantz, actual ministro sin cartera del gabinete de guerra israelí y rival del primer ministro Benjamín Netanyahu, quien viajó a Washington, D C sin permiso de su jefe inmediato. Gantz se reunió con el asesor de Seguridad Nacional de la Casa Blanca, Jake Sullivan, y se reunirá este martes con el secretario de Estado, Antony Blinken. And the United States will continue these airdrops. Estados Unidos continuará estos lanzamientos aéreos y estamos trabajando en una nueva ruta por el mar para entregar la ayuda. Aviones militares estadounidenses lanzaron 66 paquetes de ayuda en paracaídas. En total fueron 38.000 comidas, pero no se envió agua ni suministros médicos. La dramática crisis humanitaria continúa en Gaza, donde han muerto más de 35.000 civiles, la mayoría mujeres y niños, según el Ministerio de Salud controlado por Hamás. En los últimos días se reporta la muerte de 15 niños por desnutrición y deshidratación. Esta tienda está llena de enfermedades, no hay refugio para nada y hay moscas en las tiendas. Vamos a morir de enfermedades. Manifestantes pidieron un alto al fuego frente a la Embajada de Israel en Washington, D C. Cantaron consignas sobre el envío de comida y bombas. Fue una de varias manifestaciones que se llevaron a cabo en ciudades de Estados Unidos y del mundo. Paula Díaz, de La Voz de América, para Telearuba. La ola de violencia que azota Haití desde el pasado fin de semana llevó a las autoridades a declarar un estado de emergencia y el toque de queda nocturno para recuperar el control después de que bandas criminales tomaran 2 cárceles y liberasen reclusos. La ONU pidió apoyo financiero para una misión multinacional de seguridad. El secretario general reitera la necesidad de tomar medidas urgentes, particularmente para brindar apoyo financiero a la misión multinacional de apoyo a la seguridad, para abordar las urgentes necesidades de seguridad del pueblo haitiano. Más de 4.000 presos en Haití escaparon de la cárcel nacional de Puerto Príncipe, entre ellos jefes de bandas criminales. En este mismo lugar se encontraban detenidos los 17 colombianos acusados del magnicidio en 2021 del presidente Jovenel Moïse y quienes se rehusaron a escapar. No me volé anoche porque yo no debo nada, soy inocente, vine a este país a trabajar. Soy inocente, yo a este lugar, a Haití, vine con una propuesta de trabajo, con una propuesta que me hicieron una empresa americana. Desde Colombia, familiares de los reclusos colombianos en Haití hacen un llamado al gobierno del presidente Gustavo Petro para que proteja sus vidas. Que por favor nos ayuden a que nos devuelvan a nuestros familiares aquí a Colombia porque son inocentes. La Cancillería de Colombia confirmó que los 17 connacionales privados de la libertad fueron trasladados a otros centros carcelarios. Al menos 4 policías han muerto y se registran decenas de heridos. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te otro biaha.